Nan sakaji alek nan datang, sakiro jauah lah bajalan, ampia lah baturuik. Lah batingkek janjang, lah batapiak bandua, pun lah hadir duduak basilo di ateh rumah gadang nangko. Baa dek kakasian Angku, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, di magak ka datang kami, kok datangnyo lah bukak pintu, duduaknyo lah bakambangan. Di dalam pado nantun kok auih lah babari aia, panek lah dibari parantian, payah lah diagiah palinduangan. Di dalam panek nan baranti, di payah nan balinduang, taragak nak manyabuik rundiang agak sapatah jo duonyo. Kok banamo di dalam buah kabanaran ambo nak batampuahkan, sabalun rago jo sambah, alah kok ka patuik rasonyo bana di katangahan, ko lah sambah dipulangkan kabake Angku nan basamo-samo nan sakaji silang nan bapangka karajo nan. Tu, kau budi kadanga ragu jo kayu basambuik ni, Angku, dah. Kalau kadanga bana lawan, Angku. Ha. Cuma kok serak-serak tu basambuik. Dak ka kami dah. Ah, sampai tu, ah. Bilang lah, Angku. Tantang sambah di panitahan ka dapik dua inci, dia akan minta undian bilang. Ambo. Inyo di bana baliau Datuak, ikok bilai kami kauna abek mangko urang nan mudo matah. Patah duonyo, kok namo bana. Kok namo jua. Kok nak pacak gamak, jangku silang, pangka jumalah karajo. Itu bana. Iyo, bana. Sapanjang buah kabanaran. Jalan utama. Lalu jalan utama manuruik adat. Kok paiknyo baco? Ikut manuruik adat lamo, pusako musang. Lain dah Suria. Pangana dah tu. Baik, kok ilai Datuak Pangana dah rancak bana, bak bana, bak bana. Sampai dah tu. Bilang lah. Kabake Angku sambah. Aratinyo lah nan manjadi buah pambari di Angku taradok kateh badan diri ambo sapanjang buah kabanaran Datuak, iyolah banamo di dalam. Lalunyo banamo dalam nan sangko ati pikiran kami, bajuluak mangkonyo rareh, bakaik mangkonyo sakah. Baa nan sakarang iko kini, karano lah guguah daripado tampuak, lah sakah daripado dahan, lah mangatokan pulo Datuak tantang nantun kok panek lah parantian, payah lah palinduangan. Baa kok di lain nan banamo takana di ati, nan tailang di mato di Datuak nan sakaji alek kami nan datang. Sabalun rago sambah, alah patuik rasonyo bana dikatangahkan, bana baitu bah kamari. Kabake Angku sambah. Sapanjang buah pambari Angku iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo di dalam. Sungguah pun alah bana ninyo Angku, ambo ka manyabuik nan takana di adapan Angku nan basamo-samo di siko lakek nan bak sapanjang pituah di nan tuo. Hanyolah nan manjadi pituah di nan tuo. Anak kudo si mara dunia didecak urang ka pitalah, limbago iduik di ateh dunia sagalo duo dijadikan Allah. Partamo malang, kaduo mujua. Kok taraiak ambo di nan mujua, iyo malah bak bijuak di kawih ilia, bak pasang masuak muaro. Layia takambang angin tibo, balayia sampai ka pulau, bajalan sampai ka Batam, sampai dama pacah, baitu malah. Baa kok taraiak ambo di nan malang, nan bak santano urang basampan. Sampan talanca ka lautan, basuo jo angin nan basiru, jo ombak nan basabuang. Di ateh angin mamiuah, di bawah ombak manguluang, layia cabiak biduak pacah, nakodo ilang padoman, apo kurang sabadan diri. Lai sentiangnyo nak babilai, kurang nak batukuak, sipi nak bakatangahan, di Angku nan sakaji silang nan pangka karajo nan pokok, ko bana batampuan kabake. Bilang lah. Ambo. Inyo di bana baliau tu, kami bana. Kami pai nan balapeh datang nanti, mah, kepada tengah mambana inaknyo, iba, bagi duit itu, pasang masuk laut. Adi kok basuo di ka, pangana kok basuo di nan kurang, tak cukuik, sentiang tak ibai. Kok iyo kemudian pakai Angku, Angku pangulu gadang maso batuah, sarato nan itu bana, Pak. Iyo, bana. Panjang buah pangana, dapat jalan lautan manuruik adaik utama kai. Lalu jalan utama manuruik adaik utama kai, ikut manuruik adaik nan lamo, maso Sapono sang, kurang basamo ka manukuak, sentiang basamo mamilai. Jadi kurang ka manukuak, sentiang ka mamilai, kami lingga rapek, insya Allah, kami jantan mamang tu lah. Sampai. Bilang lah, tu. Kabake Angku sampai. Kalau lah. Aratinyo lah nan manjadi buah pambari di Angku taradok kateh badan diri ambo, sapanjang buah kabanaran Datuak, iyolah banamo di dalam. Lalunyo banamo di dalam, baa dek cadiak carati, bilang pandai, arif bariman, bijaksano, Datuak bakacak tantang nantun, ingek samantaro balun kanai, bakulimik samantaro balun abih. Ka ingeknyo nantun balun tadorong lah mintak disintak, balun tadapo lah mintak diagang. Baa jo kok maagak di ambo tantang nantun nan ka pambarinyo kabake Datuak saumpamo nan bak santano urang balalang. Sajak satapak dari tanah malambuang kawan biru, marambuih angin limbubu, marentak tali taraju, manangih pun tarambanang, kok putuih tali nan taguah, kami tak lupo jo bongkaran, di sinan kandak dibari, pintak dipalakuan, bana baitu buah pambarian. Kabake Angku sampai. Sapanjang buah pambari Angku iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo di dalam, ya Allah, sanangnyo ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Baa di ateh kandak buliah pintak balaku di Angku tantang nan tu dengan insya Allah basagiro jo di ambo. Angku sambah. Sungguah pun Angku nan disambah mangko mintak ampun malah ambo di adapan Angku pangulu nan gadang basa batuah sarato guru sarato kito lah nan dapek. Di tuangku lah nan duo tigo nan bakadudukan di pakiah di pagawai di malin nan ampek jurai di musajik. Di kito lah nan bakarapatan tuo jo mudo alek sesi di tangah rumah gadang nangko bakeh ambo mantarkan sambah. Indak tabilang tatok tajalani, hanyolah pambilang patok panjalani pamudiakan hanyolah sambah. Sambah manantun sambah badirik di adapan jumlah Angku pangulu nan gadang basa batuah sarato guru sarato kito lah nan dapek ujuang panitahan kabake Angku nan sakaji silang nan pangka karajo nan pokok. Mangko manitah malah ambo. Rasihan pamenan lalok kacimpuang pamenan mandi indak tabilang jo tatok sambah jo simpuah panjalani. Kanang-kanang bukik siturak dalam rawah sikalambuak di ateh pintu. Mintak tanang ambo sadikik ambo ingin mantarkan sambah ayam bakukuak ambo jarago. Lalatan nak rang kamang rang kabun marapek suri kalapo di mano urang lampaikan. Kok salah ambo tolonglah timbang kok guru candolah mati nan kitab tabaliak balun sasero tolong tunjuakkan. Rang Padang mahanji banang dipunta mangko dilipek, dilipek lalu dipaduo. Jikok dirantang namuahnyo panjang elok dipunta naknyo singkek, singkek diambiak sakiro ka paguno. Singkek diambiak sakiro ka paguno. Ka mano jalan ka baliak, kinari jalan ka cumpu. Ulai barpangkek naiak maninggakan ruwai nan buku. Manusia batanggo turun maninggakan adaik di pusako. Hanyolah nan manjadi adaik di pusako. Kayu madang di lurah diambiak ka tangkai pangkua, labiahnyo diambiak ka papan tunduah. Kabek arek nan tak barubah, simpai nan tak bagansua, sakarang kini areknyo baitu juo. Areknyo baitu juo, jikalau luak dibari barajo, nagari dibari pangulu, kampuang dibari banantuo. Gunonyo tu, jikalau elok luak saparentah rajo, elok nagari saparentah pangulu, elok kampuang di nan tuo, rancak tapian di anak mudo. Baa di ateh basa nan bingkah tanah, gadang nan balingkuang aua, ketek banamo pakarjaan, gadang banamo pakarjaan. Baa di nan sakarang iko kini, karano lah tumbuah pakarjaan baiak, baiak di korong kampuang angku basa nan bagiliak ameh. Saumpamonyo lah angku pangulu nan gadang basa batuah, saumpamo kayu gadang basilaro di tangah koto. Urek nan taguah ka pitalo, pucuak nan cewang ka udaro. Urek manjadi aka baha, batang manjadi batang baru, kulik manjadi kulik tangah, gatah manjadi gatah. Ranggeh manjadi ula girang, rantiang manjadi ula lidi, daun manjadi layang-layang, bungo manjadi bungo cangkeh, buah manjadi buah palo. Harum manih lamak dimakan, makanan urang saalamannyo. Amma ba'du bukan duo kato ka diulang. Saumpamonyo lah angku pangulu nan gadang basa batuah, saumpamo kayu gadang basilaro di tangah koto. Leba urek bakeh baselo, gadang batang bakeh basanda, rimbun daun bakeh balindung. Lalunyo tu, kok muluiknyo masin katonyo badanga, ka manyuruah pai ka maimbau datang. Baa di nan sakarang iko kini, karano lah bujua balapeh kami nan tahu cadiak pandai, ka malangkahkan kaki, manyambokan tangan, mancari bukik nan barangin di lurah nan baraia. Di siko lakek nan bak sapanjang pituah di nan tuo, hanyolah nan manjadi pituah di nan tuo. Hanyolah nan manjadi untuak utang di urang sumando, jikalau runtuah ka mambatua, rumpang ka manyisik, lapuak ka maapikkan. Nan manjadi niaik jo naja di urang sumando, kok umua panjang, rasaki murah, bala tatulak, nikmat. Lampisan di baliak tu, kok puro nak bisi ameh, kapuak nak bisi padi, kandang nak bisi taranak, kampuang nak bisi anak buah. Baa dek Allah Taala kayo, dek Nabi Muhammad samaik, kandak nan sadang ka babari, pintak nan sadang ka bapalakuan. Baiak sahari lah duo hari, sapakan lah duo pakan, pun lah batahun ka lamonyo. Pun lah dapek anak Islam sakabaikan si laki-laki. Jikok dikato anak Islam sakabaikan si laki-laki, diketek dibawok ka aia, diaja mandi dibawok pulang, diaja makan dibari barambuik basi jantuang. Cahayo mautuih manikam tarang-narang di tangah koto. Mangko dilakekkanlah cincin nan sabantuak, cincinnyo ameh tambang suaso. Tukang mudo pandak kaki, cincin sudah tukang barbunuah, tak dapek ditiru lai. Jikok dikato anak Islam sakabaikan si laki-laki nan manjadi utang di ibu jo baponyo, suatu manyarahan, kaduo mangikahkan, katigo malapehkan balia dan baraka. Jikok dikato Islam sakabaikan si parampuan nan manjadi utang di ibu jo bapo, suatu manyarahan, kaduo mangikahkan, katigo malapehkan ka tangan orang saseorang. Sabalun taganggam di tangan orang saseorang manjadi utang di ibu jo baponyo. Baa jikok digagak-gagak di padi, dirandang-randang bungo lado, diagak-agak di ati, dipandang-pandang jo mato. Anak nangko ketek baraso lah gadang, kuruih baraso lah gapuak, binguang baraso lah cadiak. Ketek lah dibari banamo, gadang ka dibari bajunjuang. Ketek nan mambari banamo kumbali kapado ibu jo baponyo. Gadang nan ka mambari bajunjuang, kumbali kapado kampuang banantuo, nagari nan bapangulu, kamanakan nan bamamak, anak nan babapak. Mangko bayo bukan malah mamak sarato jo bapak nan sakaji silang nan bapangka karajo nan bapokok mancari bukik nan barangin lurah nan baraia. Di siko lakek nan bak sapanjang pituah di nan tuo. Hanyolah nan manjadi pituah di nan tuo. Jikalau ka lauik bajuru mudi, ka darek bajuru baso. Ka lauik nan bajuru mudi, balayangan pandang nan jauah, ka darek bajuru baso, balayangan pandang, batukiakan pandang nan ampia. Tatukiak iyolah ka korong kampuang angku nan sakaji, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek angku manaruah kitab nahu, tasisik di ateh kasau, dek angku manaruah balam mahu, kami taniaik nak mancakau. Nak mampataramuan rueh jo buku, sabuliah-buliah kandak nak babari, pintak nak palakuan. Kok banamo di dalam buah panitah nan ambo, iyolah nan banamo di dalam. Kok banamo bukan, baa ka elok ka suruiknyo. Sakian sambah jo titah nak lalu di himpunan kariban angku pangulu nan gadang basa batuah sarang nan pangka, karajo nan pokok. Sakitu bana takana itu. Bilanglah. Nyo tantang sambah jo panitahan, tarakik ilmu didik, rindu tampan, ketek nan dialah, tangan hanya tinggi, karano bonda di bolah alek rapek. Mau dipintak rundiang, rundiang. Kapado lah kita. Artinyo, urang nan jadi bana, nan ka undiang, kumbali ka madok ka Datuak, kalau nan ka tangah, ka Datuak, ka namo pai nan balapeh, ka tanah mananti nan dari pulang. Zaman tu, kok manuruik pasanan biaso tu, gayuang nan sambuik, kato banyak. Baik tantang gayuang nan ka manyambuik, di kato ka manyambuik, kano-kano kami duduak di balokok, tagak di kuso, di ateh namo bidang nan paka, karajo di junjuang. Jadi, nak kami tariak di dalam baiyo, bakato mudah mananti, Sampai dah, Ngku. Dah lah. Ka bakeh Angku samo. Dah lah. Aratinyo lah nan manjadi buah parundiangan di Angku, taulaknyo ka ateh badan diri ambo, rasonyo jokok maagak di nan capok, karano lah tumbuah umpamonyo bijo, tarabik umpamonyo padi, pihak parundiangan Datuak nan sakaji alek nan datang. Nan talayang ka tangah-tangah, taserak bakeh nan rami, tatumpah ka bakeh badan diri kami nan sakilang, nan pangka karajo nan pokok. Tantu manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, nan bataduah bakajangi, nan manjadi jalan rayo titisan batu, pusako gayuang mangandaki sambuik, limbago kato mangandaki jawab. Baa di maagak gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, di ateh kami duduak surang lai baduo, baduo lai batigo. Lai nan kami tariak bajalan, baiyo bakato, mulah mananti Datuak sakutiko, ambo marilah jo parundiangan bana baitu. Bana. Ka bakeh Angku samo. Sapanjang buah parundiangan Angku, iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo di dalam. Baa karano itu nan manuruik barih jo balabeh, ukua jo jangko nan lah sudah, kato surang babulati, kato baduo batigo paiyo. Baa karano lah ka batariak bajalan, baiyo bakato mulah di Angku tantang nan tu, dengan insya Allah bana bananti dah, Angku. Ha, sampai tu. Bilanglah. Artinyo tantang sambah jo panitahan, tarakik nan mandidik, rindu tampan. Karano barundiang di mulah alek nan rapek, mau dipabanyak rundiang buliah. Iyo. Artinyo, nan jadi bana baliau di Datuak itu, karano itu pulo nan manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, kato surang basabuli, kato basamo batigo. Karano kalau ambiak nan tulis nan baiyo, bakato mulah, insya Allah bananti sajo kalau nan aku, ka itu bana, Iyo, bana, Angku. Yang bana Datuak itu, jikok diambuih ni pun, itu dapat dijelas kaji saudara nonton. Iyo. Karano kandak buliah, pintak balaku, guno dicari basuo, diimbaunnyo dengan salah, bajalan, dia tujuan, bakato mudah, bananti itulah. Basimakan. Angku, ayah, tuan, sarapeknyo lah sakaji bapak. Tantang sambah di panitahan, taratik majilih relo sopan, ketek jan bagadang, randah jan tinggi, maoh dipintak, nan dikumbalikan ka bakeh Angku, ayah, tuan, sarapeknyo sakaji bapak. Kini undian dikumbalikan ka bakeh Angku sakaji bapak, karano bisiak kadangaran, imbau lah kalampauan, lah ka tangah panitahan, pai nan balapeh datang mananti, tarolaknyo bakeh koto silang nan pangka di malah karajo. Jikok manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, pusakonyo gayuang basambuik. Ado tantang gayuang ka manyambuik, kato manjawab, kok dima ka tarabik umpamo padi, ka tumbuahnyo ibarat bijo. Di sikolah jalan nak baiyokan ka bakato pabulakang ka bakeh Angku, ayah, tuan, sarapeknyo lah sakaji bapak. Kan samo. Oh. Lah kujuang tu. Lah mamandi mamak gayuang basambuik tu, dia cari kujuang tu. Nampaknyo agak takantuak kujuang tu. Hah? Jadi takantuaknyo balik budak sijang tu. Kalau tantang itu sudah tu, ndak ka mungkin lah tu. Bah, kujuang, baku tu. Oh, di. Tangah, tangah, ya. Tangah. Sita, Ku, Sita, Ku. Sampai. Ini nan manjadi bana budak tuan, iko pusako. Kateh duduak nan malopok tagak pucuk, adaik bajalan di baiyo bakato. Baa jikok di Datuak, jalan lah ka iyokan bakato, lah ka balakang kabake kami. Baa jikok kami sabagai bapak, nan sambuik kato bajawek, nan kami cari, buliah dapek sagilang pepeh nan untuak salitak, di tantang gayuang manyambuik, kato manjawek, panitahan gayuang nan balapeh datang mananti. Ado mambaliau kami sabagai bapak, pakai Datuak sabagai mamak, iyo tu karano. Ini jalan utama manuruik, adaik utama pakai. Jalan nan ka iyokan bakato bajulahkan, iyolah mancari bulek nan sagiliang. Akan lah dapek dayak, kito bulek sagiliang pipeh salitak, di tantang gayuang manyambuik, kato manjawek, panitahan gayuang nan balapeh datang mananti. Hanyo kami sabagai mamak, dak ayah gayuang manyambuik, kato manjawek, panitahan gayuang nan balapeh datang mananti. Sekian. Sampai. Ini manjadi bana budak tuan, jikok indak ko jadi dibuek nama kok larak itu. Dari rancak di elok, iyo rancak di kami sabagai bapak, elok di rancak. Kalau alun elok, dibulekan ai, supayo dalam gayuang tasambuik kato bajawek, dibulekan ai. Pamulo, dibulekan kato ka mupakaik. Mupakaik kami sabagai bapak mangambalian pakai Datuak. Ikolah bulek nan sagiliang pipeh nan salitak kami sabagai bapak. Ini tu kamandan. Nah, kamandan tuan jalan utama manuruik, adaik utama. Kalau ini jalan utama manuruik, adaik utama pakai. Jadi, kok di ambo nan pintu nyato bapintu tarang, iyolah kaji sagalo. Karano kandak buliah indak balaku. Dari gayuang disambuik kato bajawek. Minta tando. Kabake Tuan tu, unjang kambalikan. Yang unjang dikambalikan kabake Tuan. Di sawah nan sapiriang, ladang sabintalak, bunyi kalam lah bapatah. Inyo kandak, buliah indak balaku. Artinyo lai unjang nan kambalikan kabake Tuan sakali ayah biru. Karano gayuang ka disambuik, kato ka bajawek, lah nampak pilih baliau kalam. Lah nampak kilek baliau kaki, kilek jaminan. Inyo dikilek baliau nan ka kaki, dikilek jaminan ka muko. Lai iko kurang mintak dikukuak, sancang mintak dibilai, iko je lah mintak dikambalikan. Ya, sama. Janganlah. Bana. Kakak Waki, sa. Waki. Sampai tu. Tang tambah panitahan salaki mamilih dari tempat maun. Indak dikembalikan ka bakeh. Inyo indak dikembalikan ka bakeh tuan, jikok nan cako. Karano bulek lah samo kito giliang, lah samo kito litak. Baa ditantang kilek baliau nan ka kaki, kilek kami nan ka muko. Bajalan ka diageh baranti, bakato ka diageh basudah. Di ma gayuang ka tasambuik, kato ka tajawek di Datuak Sari Mamak, nan ka di Bapak. Bakiri indak banuruik, manyarah bakandak ati. Artinyo bana, baturuik kayu pamurang bubuih, balaku pamurang catur. Kumbalian Datuak Sari Mamak lah sampai dalam kami Sari Bapak. Iyo tu kabanaran. Panjang kabanaran jalannyo datang manuruik adaik. Lalunyo jalan utama manuruik adaik utama makai. Iko jambo nan batutuik, iko jambo nan batutuik nyato, iko tarang iyo lah kaji. Karano kandak buliah tu indak balaku, lai gayuang basambuik kato jawek, maaf tuan lah. Surang tukang tunggai, surang tukang tabiah. Ha, Pokoknyo biso baru dah. Pokoknyo biso tu. Iyo lah, tu sampai ka rumah tantu ayo tu. Artinyo, di tantang sambah, di panitahan, banyak runtian je pulang. Iyo. Artinyo, manjadi bana, buliah baratuak, iko nan jako panek. Iko nan jako panek, pakai baranti, patang pakai malam, parundiang tu, baratuak, mah, tumpah, bajalan, baiyo, bakato lah, mancari bulek. Dalam nan tu, kok ari ko lah nan elok, kok lah nan baiak, lah dapek bulek sagiliang, pipih salicak di kami sidang pangka. Bulek kami giliang, pipih kami cak, tangan yang manyambuik, kato manjawab, ruponyo di ambo ka tarabik padi, kato buah ni, kan. Ruponyo di ambo sakiro barek ka pikua ringan bajinjiang. Tapi cukup pambarek ka dipikua ringan ka dijinjiang, ka domo simak, obo di taman Datuak nan ka tangah, lah baroman panjang, lah jauah rantau, ibarat rang bajalan, lah tinggi pasa, ibarat rang. Di rantau nan jauah ko dak tajalang, di pasa nan tinggi ko dak tarasi, artinyo bana, panjang barita Datuak, singkek di ambo ka jawabnyo. Siko lah minta maaf, siko lah pakai baratuak. Pai makanan apo, datang makanan nanti, aku kumbali pakai baratuak. Siko tambah. Iyo, ko saya buat Angku. Iyo. Angku Kuniang. Angku, ya. Akan tetapi, di pihak sambah nan mandatang, ulu jantuang limpo bakuruang, lubuak ati pamenan mato, suntiang pamenan bundo kanduang. Baa kok kurang elok susun nan bak siriah, kok kurang rancak riwiknyo bak rang batua. Di siko rila ambo mintak di adapan Angku Pangulu nan gadang sabatuah sarato guru sarato kito lah nan. Ujuang panitahan ka bakeh Mak Datuak. Iyolah. Aratinyo lah nan manjadi buah panitahan ni Mak Datuak, taradoknyo ka ateh badan diri ambo, rasonyo jokok maagak di nan cako, karano lah lalu buah panitahan Mak Datuak nan sakaji alek kami nan datang. Tantu manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, nan bataduah bakajangi, nan manjadi jalan rayo titisan batu, pusako gayuang basambuik, limbago kato bajawab. Baa di maagak gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, kok di ateh bakamujuran Mak Datuak, iyo bana malah andaknyo, nan bak santano urang manjalo. Kambang lah jalo urang serakkan, tibo di luak batu basa, antaro dareh jo tanang, tiok mato jalo mandapek, tiok kandua barisi ikan, panuah karontuang, kasaronyo lapeh lotang nan baketek-ketek. Baa kok di ateh bakamalangan Mak Datuak, nan bak santano urang manikam, tikam gayuik sayuak gayuang tak sampai, junjuang tagak kacang mati, aka manjulai indak bapucuak. Di siko rila dipintak bana dilaluan ka bakeh Mak Datuak nan sakaji alek kami nan datang, bana baitu buah parundiangan. Sabananyo. Ka bakeh Mak Datuak. Yo. Sapanjang buah parundiangan Mak Datuak, iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo di dalam, jokok maagak di ambo tantang nantun, indak doh ka dikaji mano tanjuang nan baliku, jalan nan baliak. Malah kato bajawab, kandak babari, pintak bapalakuan di Mak Datuak tantang nantun. Di lahia kito maafkan, di batin kito pulangkan, nan satu kandak dibari, pintak dipalakuan. Di maagak panjang jo singkek, singkek diambiak ka balabeh, panjang diambiak ka ukuran, samo tapakai kaduonyo. Itulah pambari ka bakeh Mak Datuak. Sampai lah. Nah, lah. Artinyo tantang sambah di panitahan, ketek dan lembah ladang, ladang tinggi. Jadi, maaf banyak rundiangnyo, bilang. Jadi, manjadi bana pulo matuak, karano itu pulo manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, lapeh duduak nan baropok, tagak nan busung gayuang, biaso basabuik, kato tu. Baik, tantang gayuang ka sabuik, kato ka jawek, karano maaf tu ilah kamalian, lai panjang diambiak ka ukuran, singkek diambiak ka balabeh, samo tapakai kaduonyo. Lai maaf tu ilah kamalian, ini tu bana kawan tu. Iyo, bana. Sapanjang kawan matuak, dalam barih. Lalu dalam barih balabeh, di panyumbak yang tangkok di ambo, nan bantuak nyato, bantuak tarang, iyolah kaji sagalo. Baa karano kandak buliah, mintak balaku. Lai gayuang basambuik, kato jawab, maaf tu, ah. Basimakan. Ah, bakeh Datuak jo rundiang kamalian. Ambo. Artinyo rundiang tadi kamalian bakeh Datuak, arti tantang sambah panitahan, ketek dalam bagadang, dalam tinggi, limo banyak rundiang jo pulang bakeh Datuak. Supaya lah, Datuak. Artinyo rundiang tadi pulang bakeh Datuak, di ateh jauah nan bajalang, ampia nan baturuik di kami, payah nan balapeh datang mananti, panek namonyo lah baranti, payah namonyo lah barinduang. Samantaro panek lah baranti, payah lah barinduang, lah dek oleh cadiak capi dalam tiong, silang nan pangka, jo malah karajo nan manjunjuang. Lah manganangahkan barih tu balabeh kuih bantuak. Sapanjang barih ka tangah, barih tarantang lah kami paik, takuak tarangkek lah kami tabang. Kalam bajo minum lah sajuak. Atau nyo lai nagari kamalian ka bakeh angku silang nan pangka, nyo malah karajo nan manjunjuang. Karano ambo pai, karano ambo pai makanan lapeh, datang makanan nanti. Ambo dilapehnyo di angku. Di angku basa. Hah? Angku basa. Angku basa? Nan bagiriak. Angku basa nan bagiriak ameh. Nak malakukan pinto jo kandak. Ah, angku manaruah kumbang, ambo manaruah bungo. Nak, lai, nak maambiak si Joni untuak urang sumando kami, ka untuak sia namonyo? Si Putri. Hah? Putri. Untuak si Putri. Ikolah kandak nak babari, pintak nak palakuan, di angku silang nan pangka, jo malah karajo nan manjunjuang. Sakian sambah jo titah nak dihimpunkan. Itu bana, kawan. Sabuliah-buliah kandak nak bari, Datuak. Sapanjang kabanaran Mak Datuak dari dalam barih jo balabeh, dari lingkuang cupak gantang. Lalu dalam barih jo balabeh, dari lingkuang cupak gantang. Karano itu pulo manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, nan taduduak baropok, tagak nan busu. Kandak biaso bari, pintak biaso palakuan. Tapi sabalun kandak kami bari, pintak kami palakuan, anak kamanakan kami ko. Karano tinggi karano dek luruih, gapuak karano dek dagiang. Umua kurang, manapek balun. Ikolah kandak balun tabari, pintak balun tabalakuan, bakeh Mak Datuak, pai makanan lapeh, datang makanan nanti. Iko kambali bakeh Mak Datuak. Sampai, Mak Datuak. Iyolah. Oke, Mak Datuak. Iyolah. Iyo, Pak, iyo. Iyo, Pak, iyo. Akan tatapi, magak sambah jo titah, ketek nan bagadang, randah nan tinggi, karilah nan kurang samo, Mak Datuak. Iyo. Inyo panitahan ka bakeh Mak Datuak. Iyo. Aratinyo lah nan manjadi buah parundiangan di Mak Datuak, taradoknyo ka ateh badan diri ambo, rasonyo jokok magak dan sako di magak molang buah kabanaran Mak Datuak nan ka tangah, danga lah baiak bunyi, dipandang lah baiak rupo. Tareh nan bak diindang, janiah nan bak dibasuah, tarang bak bulan 14, tarang di kito nan basamo. Baa jokok magak di ambo tantang nantun, manuruik pituah nan tuo, biaso kandak bari mambari, pintak laku mampalakuan. Sabalun kandak dibari, pintak dipalakuan, nan ka dijumlahnyo ka bakeh nan sakaji alek kami nan datang. Sabalun kandak dibari, pintak dipalakuan. Di magak si Joni nan mudo matah, kok umua satahun jaguang, darah satampok pinang. Tagak kok nyo tasundak, duduak kok nyo tapampeh. Rusuah gamang kami ka malapeh, kandak ka mambari, pintak ka palakuan, ko bana batampuan ka bakeh Mak Datuak nan sakaji alek kami nan datang, bana baitu nyo, Mak Datuak. Ah, sabananyo, Mak Datuak. Ka bakeh Mak Datuak. Iyolah. Sapanjang buah parundiang Mak Datuak nan ka tangah, nan simakkan di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako. Baa karano itu nan marusuah mangamang di Mak Datuak nan sakaji silang nan pangka, karajo nan pokok. Jokok magak di kami lah tu kini nan sakaji alek nan datang. Kok siang lah baangan, malam lah baimpi. Di ateh kami nan ka mambawok sasandiang duduak, sajambah makan, apabilo kandak lah babari, pintak lah palakuan di Mak Datuak tantang nantun. Dengan insya Allah, kok duduak dibimbiang, tagak dipangku, ko lah pambari ka bakeh Mak Datuak lah, kok kandak babari, pintak palakuan. Ah, sampai, Mak Datuak. Bilanglah. Artinyo, di tantang sambah jo panitahan, ketek nan bagadang, randah nan tinggi, maaf banyak, rundiang jo pulang, Mak Datuak. Ambo. Artinyo, rundiang jo pulang bakeh Mak Datuak, di tantang, di tantang gadang tabawok di dagiang, tinggi tabawok di rueh. Kalau siang lah mimpi, malam, kalau siang lah di, Kalau siang lah diangan, malam lah dimimpi. Sekolah asal kandak lai ka bari, pintak lai ka palakuan. Tantang barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang, kurang samo ditukuak, santiang samo dipilai. Itu bana kawanan Datuak. Iyo, bana, Datuak. Sapanjang kawanan Mak Datuak dari dalam parik balabeh dari buku cupak gantang. Lalu dalam parik balabeh dari lingkuang cupak gantang. Nah, kalau lah basiang bari kan, batarang babulan. Di Datuak. Dikandak kamari pintak ka palakuan, kalau dari kami surian gayuang ka balabek, kato ka pangkanyo baranti, Mak Datuak. Bentar, tu mulai buat tu, ah. Sampai di Mak Datuak? Yo. Oke, Mak Datuak. Aratinyo lah manjadi buah parundiangan ni, Mak Datuak, taradoknyo ka ateh badan diri ambo. Sapanjang buah parundiangan Mak Datuak nan ambo simakkan lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang cupak jo gantang. Baa jo kok magak di ambo tantang nantun, sakiro barek nan bapikua, ringan nan bajinjiang, bana nan baulang. Dimagak gayuang nan ka putuih, dikawik nan ka tameh, karano ayam ko barinduak, karapuak bajunjuang. Lai disuriakan siriah ka gagang, pinang ka tampuak, mananti Mak Datuak suko-suko, ambo malilai jo parundiangan, bana baitu buah parundiangan. Oke, Mak Datuak. Sapanjang buah parundiangan Mak Datuak iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo di dalam. Baa karano itu nan manuruik barih jo balabeh, upayo jangko nan lah sudah, dengan insya Allah bana baranti ambo, Mak Datuak. Ah, sampai, Mak Datuak. Bilanglah. Artinyo di tantang sambah jo panitahan, keteknyo nan bagadang, rasonyo tinggi, limau banyak, rundiangnyo kurang, Mak Datuak. Sampailah, Mak Datuak. Artinyo manjadi bana pulo, Mak Datuak, kalau itu pulo manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, nan duduak nan baropok, tagak nan busu, adaik bajalan biaso, iyo, adaik bakatu. Baa kalau basuriakan siriah ka gagang, pinang ka tampuaknyo, lai baranti di kami, bayo ka lapeh datang mangganti. Itu bana, Mak Datuak. Iyo, bana, Mak Datuak. Singkek, oke, Mak Datuak. Kalau singkek, kalau kandak putiah, tak balaku, lai basuriakan siriah ka tampuaknyo, pinang ka tampuaknyo, siriah ka gagang, nanti, Mak Datuak. Baranti ni, Mak Datuak. Oh, sekian. Terima kasih. Acara kita selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.